Ry'umwami niryo ryashyizeho ubu bwoko. Ati none ubu bwoko ni ryari Abarundi bazomenya ko ari ubwoko bw'ubwomekerano kugira bisubire inyuma? Sinzi ko bigikunda, kuko no mu masezerano iyo yarusha birimwo, mu nama nshingamateka birakora, mu buzi bwose bwa leta bigakora. Ico kibazo nibaza ko ari kindengeye. Hanyuma ikigira kabiri, bavuze bati ni ati icibutso, ku cibutso mwavuze ati nimushyireho icibutso kugira ngo abana bacu bagume bazi kirazira. Ego, nagomba ndabahumurize, ndababwira ko icibutso kiri mu mugambi wa leta izoshiraho. Baza baratanguye ama démarches yo kugira ngo ico cibutso kizohabe, kuko kiri no mu itegeko. Urumva ntidushobora kugica inyuma. Hanyuma uwitwa Nzishura yaduteye intege, aravuga ati jeho naranabibonye, ati narabibayemwo n'ico gihe c'Iyarusha niho narindi. Ati mugabo twige kwikorera imitwaro y'iwacu, tubohoke kugira ngo dushobore kubohora abandi. Ni vyiza rero ko tuva ku vyo abavyeyi batubwiye kugira ngo tubone imbere iyo tuja, dushobore kubaka igihugu cacu uko kimeze, tugihindurire uko cari kimeze, kugira abana bacu babe mu mwidegemvyo, abo tuzosiga bazosigare bataba mu vyo twaciyemo. Hanyuma habayeho uwuvuga, Masabo Jean Jacques nibaza, yavuze ati none urwo ruhare abanyamahanga bazoshikirwa gute? Patiri yabikivuze, yababwiye ko turiko turajayo buke buke, tubabwira ibi turiko turababwira, nabo nyene babimenye kugira tuje ku rugero rumwe. Ari intererano baduha nk'uku kwanyu, badufashe, kuko ukuri ntitukurondera muri twebwe, tukubwirwa n'abakubonye, hanyuma tukabona kumenya ibyabaye byari bimeze gute. Hanyuma yavuze ati none abanyazwe na leta y'ico gihe bazokomorerwa? Ibyo gukomorerwa, hariho itegeko ririko riraza, sinzi ko rizoza iwacu, kubera mu ma enquêtes dukora turahura n'ivyo bibazo, ugasanga naka yaranyaze itongo umuntu, kandi dutegerezwa kukironka muri ayo makuru tuba turiko turarondera. Nibaza ko iki kintu nicamara kuza iwacu tuzobereka ingene turiko turabikora. Itegeko rimaze gusinywa niho tuzotanga intumbero y'ingene abanyazwe bazosubizwa n'ivyo.